Pamiarsa, upacara ngaben pinaka pahan panca yadnya. Katahnyané muatang prabea sané ageng tur nincapang rasa pasikian krama. Ngaben masal taler becik anggén nees prabea ageng sané kamedalang krama ring pamargin upacara pitra yadnya. Tradisi ngaben masal sering pisan kalaksanayang olih krama Baliné. Pamarginnyané katah sida nees prabea sané kamedalang mangdané nénten dahat ageng, sané ngawinang kramané sampun ngunggahang pamargin inucap dados dresta. Tios ring krama perkotaan, ring pedésanan taler sering ngamargiang ngaben masal. Sakadi sané kalaksanayang krama Désa Yépoh, Kecamatan Manggis, Karangasem, ring pangawit bulan Juliné mangkin. Ring pamarginnyané, krama saking suang-suang banjar sampun sibuk mapidabdab antuk ngamargiang ngaben masal. Sawatara pahan upacara ngaben taler kalaksanayang antuk sinarengan rumasuk ngaskara kantos puncak ngaben majeng 15 awa. Ngaben masal puniki polih sokongan saking krama irika, mawinan sida ngwantu krama antuk ngamargiang ngaben majeng keluarganipun sané sampun séda. Tios nees prabea, ngaben masal taler kaanggén jalaran antuk ngrumagetang rasa manyama braya, sakadi kauningin ngaben pinaka pahan pitra yadnya, pinaka cihna bakti majeng leluhur ring agama Hindu. Tios dados salah pamargi sané becik indik prabea, nanging madaging nilai sosial miwah agama sané kabuatang olih umat Hindu Bali. Ari Wiratmaja, Bali TV.